Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hapung Hatai long live! Long live, long live! Uli Tokha long live! Long live, long live! Oi, o twi bahar phuru. First class wng thang bwsa. Puilano belai kheno hambai chini joto electric media no. Tini chwng 9 tarik 2022, Question Panchayat, under Majishpur constituency, omo kwlaio. Chwng tini oro YTF, TLF, Tipra Motha, oro dol dol khlai chwng tini door to door, nogo nogo chwng thangwi kobogo chini borok jotono jahate 12 tariko Astobolo chwng thanglainai. Jehetu chini Bubagra Sara Tripura norok nukkhana, Bubagra nijeno Sara Tripura ni chini Tiprasa rokno jotono phaina wngthung, nok khungsa phano karjakya twi khe a dinni salno chwng successful khaina bagwi, omo tamni bagwi chini bwskangni chobani bagwi omo kaham wngna bagwi, karon chini Tiprasa Sara Tripura.